Tuzing ka Baibal carel duhmi hi kan baihat cangmi Baibal ca si ko nain caang khat tein ka van rel lai. Matthai dal nga caang kuanak hi rel ka duh. Mi le mi karlak ah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai. Mi le mi karlak ah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih ka fa an ti hna lai. Nizan Reverend Edmund Zabik ruak kan vuinak ah nan van live in a zohmi nan um si ahcun nan van theih pah men ko lai dah ka ti. ICBC pastor nih an va veh lio ah hin a donghnak i an va veh lio ah hin a holh kho ti lo. A holh kho ti lo i ca lawng in a ṭial i cu ca a ṭialmi ahcun kai lawm tuk ti kha a ṭial ti si. Cun a kut a tlaih hna lai ah hin an kut a tlaih hna lai ah hin salam a pek ta hna an ti. Salam a pek ta hnu ah ṭha tein an kut tlaih hna ti si. Le kannih Laimi lawng siloin Kala in ralkap in kan theihmi salam pek hi a sullam cu kan upat tuk hna, na nawl ka ngaih lai tinak hi ralkap pawl nih an hmanmi cu si. Salam a pek tik hna ahhin nangmah nawl in ka um ko lai tiah an ti i ralkap pawl nih cun salam pek si nain Kawl pawl nih cun an kut hnih tein a biak khin an biak. Le hihi Kawl pawl nih salam pek can ah kut hnih in an biak i Min Aung Hlaing ai chaw ah khin a vuanci pawl nih an biak cu mu, na nawl kan zulh lai, nangmah ti ning pawl kan um lai tinak khi a si tiah an kan chimh. Le cu lakah cun kha salam pek hi khoika in dah a rat, ralkap nih an tuah an tuahmi khoika in dah a rat tiah an hlat tikah hi salam hi Hebrew pawl nih shalom an timi in a ra ti kha an hmuh. Le cucu ralkap nih i an hmanmi hi cu a niam cem a si ti si kha salam ti an pekmi hna hi mu shalom ti sullam i a niam cem a si an ti i cu shalom timi cu remnak daihnak na cungah um ko seh tiah an ti duhnak a si an ti. Le cucaah cun Hebrew pawl, Judah pawl, Israel pawl an i ton tikah hin an chim hmasa bikmi cu shalom ti si i vancungmi hna nih hla an sakmi vawlei ah remnak, daihnak um ko seh tiah Christmas lai i an sakmi zong kha Arabic, sorry, Aramaic holh in an sak men lai nain a original cu shalom a si tiah an kan chimh lengmang mi si. Kan hnulei ah shalom kong ka chim cang. Bawi Jesuh Khrih nih mi le mi karlak ah remnak a tuahtu cu tiah a ti tikah hin va kal i nuva ai ṭhenmi hna i rem u va ti sawsawh khi si lo ti si. Ai simi hna i rem u, nang nih cu zat cawi timi sawsawh khi si lo. Ṭia tu ci pa nih a cuti nan um caah i rem u ti sawhsawh khi si loin na lungthin chungin siaherhnak taktak, na lungthin chungin duhnak taktak na va ngeih i cu na duhnak cu na va langhter lawng si loin na tuah hrimhrim mi kha shalom timi cu a si ti si. Anmah Hebrew holh nih cun hitin a sawsawh te khin kanmah Laimi kan i ton tik ah nan law nan dam maw kan i ti bantuk khin shalom, peace be with you timi kha an hmang ko nain anmah Salm caṭialtu pa hna nih a ṭialmi vawlei ah daihnak um ko seh tiah an timi hi khi shalom cu lungthin taktak tein, lungthin tak kan ti tikah hin phundang a si ve. Tuchun ah sa Bethel nih sini Ṭhio Cin, Van Ṭhio Cin ti si rua ka ti, a min hi ka palh sual dak maw, kha kha ca thla cam. Hi thla cam mi hi a phung men sawsawh i cam si loin kha Ṭhio Cin hi hmu taktak hna seh ti tahchunhnak ah Delhi ah um selaw thla kan cam lawng si loin Ṭhio Cin kawl i thawh bak kha si. A tlau sualnak hnga lo ti i thawh. Cucu thlacamnak in Bawi Jesuh Khrih nih a timi mi le mi karlak ah shalom a tuahmi cu a timi hi kha remnak hmurka sawsawh lawng si loin a va tuah khi si an ti. Pahnihnak, Hebrew pawl hi kanmah Laimi bantuk Laimi bantuk tikah Mirang nih adjective an timi khi nama wi te tana ti an timi khi an ngei setsai lo ti si. Nai dawh ti bantuk te an nei, a tam an nei lo, an nei ko nain mu tlawmte lawng an neih ti si. Na ṭha ti bantuk te hna kha. Asinain an neihmi cu Nai dawh ti chim duh ah hin a ṭha ti chim duh ah hin a ṭhami fapa na si tiah an ti ti si. Zeicahtiah a tlawm tuk caah kan nih hi vei adjective an timi nama ui te te tampi kan nei. Dawhnak kong te na vei kong na Hebrew pawl hi tlawm te lawng ngeih tikah Pathian fa tiah auh an si lai ti Jesuh Khrih a timi hi a sullam cu miṭha na si tinak a si. Pathian fapa na si tinak kha si. Auh sawsawh lawng si lo khin ti kha an chim duhmi si. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih mi le mi karlak ah remnak, daihnak a tuahmi cu milunglawm na si i Pathian fa tiah an in auh hna lai timi khi kha adjective can ai ah an van tuahmi si caah kha pa kha a ṭha taktak auh sawsawh lawng khi si lo a ṭhatnak kha a lang lai tiah cucu Hebrew a thiammi hna nih an kan chimh lengmang mi a si. Le tuchun ah hin ka lung ah um ngaimi cu remnak tuah daihnak tuah timi hi hi kanmah Khrihfabu lawng hmanh si loin kan Laimi dihlak nih hin kan herh rua tiin ka ruat. Kannih kan Laimi cu pakhat pa nih ṭhatnak bia a chim zongah khoika zawn thla ṭhat lonak te um la ti van lak dak i ti peng hi kan hmang cu. Cucu atu i ral kan doh cuahmah lio zong ah hin kan i ti kho lo. Kei kan hnulei zong ka chim lengmang kha Falam le Halkha hna cu kan holh ah hin zakhat ah 80 ai khatmi kan si. A cheukhat nih 85 hmanh salai an ti. Acu ai thei ko mi hna cu atu tiang ah a zei hmun khat zong ah rian ṭuan ṭi kho hlah. Kawlram lei i an va ṭuan ṭi khawh lo cu va um ko rih seh. Hi American zong ah hin CBNA le CBC USA zong zei meeting zong kan tuah kho bal lo, phaisa zong kan khawl ṭi kho bal lo. Cuti ai ṭhenṭhek lulhmi kan si lakah kanmah le kanmah kha mi sualnak te lawng kawl lengmang. Remnak tuahtu si loin a ṭha ciami hmanh ah hika zawn te ka van lak zau i hi tluk in a ṭha ko nain a tuahmi a phungchim kha ṭha tuk ko nain cuka zawn te cu ṭha lo ti lengmang kha kan dihlak te nih hin ruah caan a cu cang ti hi ka ruat. Le kei nai hrawng hi Facebook ka zoh kho tuk lo nain a zohmi nih khin he an hmuh i an lungtling lomi paoh khi text message in an ka kuat caw ve screenshot khi an tuah le hmaan an thlak le an van ka kuat le zeitin na ruah ti an van ti tawn cu ka theih bal lomi pa ṭialmi hna hi kei hmuh tawn le cu nih ka lung chungah a ka chuahtermi cu Bawi Jesuh Khrih nih hin tlangcung cawnpiaknak ah ṭha tein a kan cawnpiak lio Pathian Fapa ti ai tlak dingmi hi kan tlawmte ve lai ka ti. Kan Laimi lakah hin mu. Mi le mi karlak ah remnak a tuahmi cu mi lunglawm nan si. Zeicahtiah Pathian Fapa tiah auh nan si lai ti si. Le hihi atu nai ka chim bantukin a remnak duh sawsawh kha si loin kan tuah taktak a herhmi kha a si. Ve voikhat hi khan ka chim cang ka van nolh hmanh rih la. Japan ral lio ah khan Kalapa an rak tlaih ve ti si cu Japan pawl nih hin an tlaih ve i thong an thlak an ti. Cu thong an thlak lio ah cun anih cu kala kan ti cu Kawlram lei kala kan ti cu thil a ngeihmi kha um lo le an tlaih lio na dih na thil dihlak te nih ken thong tla ding na si tiah an ti le cu a thil dihlak te cu ai ken le thonginn chungah cun thonginn a kam ah khin a ṭhu ko an ti le thil a thil tom te he cun ṭhu ti si Japan ralbawi pa kha hong le hi kala pa hi ve meithal hna a chungah ai luhpi sual hnga maw namte hna ai luhpi sual hnga maw pakhat khat hna ai luhpi sual hnga maw tiah khan a thil cu hong check an ti cu a thil ah cun Bible ca a hmuh ti si cu Japan pa nih cun kala pa cu Khrihfa na si maw tiah a hal ti Japan holh in kala pa nih zeitin Japan holh cu va theih nem ngam hnga a hei zoh sawsawh ko an ti Japan pa nih cun Khrihfa na si maw tiah khan a hal nolh le holh theih lo hrat ahcun ti khan um ko an ti. Japan ralbawi pa nih cun a Bible cauk cu a lak le a ṭang ah ai beh an ti cu a ṭang ah ai beh khan kalapa cu zoh an ti le kalapa nih a lu suk an ti. Bible cauk a ṭang ai beh khan Khrihfa na si maw ti kha a hal ti si le kalapa nih ka si ko tiah a ti an ti. Kha hna a hmutu hna nih an chimmi cu dawtnak hi holh i theih lo zongah a lang ko ti kha an hmuh. Dawtnak kan timi hi kan dawt tuk ee va ti theng zong khi hau lo. Na rem lomi pa zong khi kan rem lo ee va ti zong khi hau lo. Na tuahsernak bak ah a lang i Khrihfa na si maw ti zong cu Bible cauk i tlaih i cung Bible cauk ai kennak kha Khrihfa a sinak a langhnak si hoi cu aw. Cu hnu ah cun a ṭaang i ai pum nih khin hi na zum maw ti kha dawtnak hi hmur le ka si loin kan tuahsernak nih kan langhter khawh ko ti kha an chim. Dr. Ewa nih voikhat cu a kan chimhmi Korea conference kan kai ti cu mu. Kan kai i kanmah kan siangngakchia pa hi si ko. Sawmawng Du an ti le anmah Anglican lei ah khin bishop pakhat a si ve. Cu Sawmawng Du cu mi capo ngai ve ngai khi si le. Ka Korea pawl cu Bible ca ve an uar tuk an ti le ti le Mirang Bible cu thar te khi ai cawk le ai phurh a ti keimah cu kum lo dawh sama ewa kan chimmi ah mu ai phurh le immigration cu kan hong lut le Sawmawng Du cu adang cu kan chuak thluahmah ko ti Sawmawng Du cu an tlaih ti cu an tlaih le immigration kha an rak hal ti cu Mirang rak hol cuahmah ko ti si ah Mawng Du um lo cu si kho la lo ka ti le ka va kal ti cu immigration ahcun zeidah nan piah tana si tiah ka va hal tik na khan Mawng Du kha bishop cu si ko nain Mirang holh kha ai chim kho la lo tiah ka va kal ti le ani hi Khrihfa si maw tiah an ka ti ti cu Khrihfa si ko ka ti hna le zei bantuk dah a si ti le Anglican ah bishop si ka ti le a si la lo hi bantuk cu ti a si ko ti le a Bible ca an pe a si la lo ti kan zumh ko cu ti zeitin Bible ca cu um ti le a chungah hin pakhat mat a relnak kut neh kan hmu lo ti si a ṭial zong ai ṭial lo a rin zong ai rin lo a thar tuk le a tu a van i cawk lai hong ko la ti kan zumh ko te Korea lu du an ti ti a si lo keimah hi MIT ah principal ka si le ka siangngakchia ṭhing zong a si Korea cu Bible cauk an duh tuk le a thar te se kai phurh a ti bia si a si ko tiah kan ti ti cu Bible cauk hna hi CCOC pawl nih an rak kan ti cu a buarmi Bible ca um an rak kan ti hlan rak sak le mu Bible cauk cawk hi a cu i thingkuang chungah sanh i rel ti lo i buarmi hna kan um cu mu. Pathian kan dawtnak, Pathian kan thangṭhatnak hi kan lungthin chungah a um lawng si loin atu cu Bible ca kha bianabia ah ka hei chim i kaa khat khat ah a langhnak a um awk a si ti hi midang pawl zong nih an chim bantukin tuzing ah hin Mi le mi karlak ah remnak tuah a tuahmi cu milunglawm nan si, Pathian fapa tiah an in ti hna lai tiah Bawi Jesuh Khrih nih a timi hi Pathian nih ka fa an ti hna lai tiah ti si mu. Kanmah nih kan pa kan hei ti lengmang nakin a biapi deuh rua tiah ka ruahmi cu amah tu nih ka fa a kan ti hi a biapi deuh. Kanmah nih kan pa kan ti lengmang nih amah nih ka fa a kan ti duh hleng lo ahcun a poi la cu. Kan pa ti hmanh si lo cheukhat cu kan lung a tling lo le ka pa kan hei ti a poi ka ti lo eh. Sihmanhsehlaw nangmah nih ka pa na ti zongah amah le ka pin ka fa an ti duh ve lo ahcun zeihmanh santlai hlei lai lo. Cucaah mi le mi karlak i remnak tuah chim sawsawh si lo. Khe hmur le kaan vai rem u ti sawsawh si lo. Mah bak nih can kan hnulei lio ah khan a si hoi le voikhat CDF pawl nih meithal cawk he nan pal ti an ti len lio ah hin Mirang pa pakhat kan khi Martin an ti le cu pa nih cun silo meithal hi remnak dawh si ve cu ti kha si anih theology ah cun mu etin thla meithal cu remnak si ve kan ti tikah a kan kah ko cang la ti kan theihmi pa hi meithal kan van piah i a kan kah ngam ve lo cu remnak pei si cu ti si ve. Naite ah continue education ah professor nu kan au hoi le daihnak ah Bawi Jesuh Khrih i na vorh lei bel in bengh hna si ahcun kehlei tuzing ah Sabbath nih a kan ṭial piakmi kha va chit hna timi kha a kan cawnpiak hoi le annih Hebrew mi cu ti santlai lo deuhmi nangmah nakin a niam deuhmi pa bengh na duh ahcun vorhlei in bengh phung si lo ti cu hi hi ti kutlei hin kut zaphan bengh phung si lo ti an a ngakchia deuh pawl kha hi ti lei kap in an bengh hna ti cu hi an tradition ah mu an kehlei lawng hi bengh khawh a si ti oh an sorry an vorhlei lawng hi bengh khawh a si ti cu hi ti dir cio cio ah cun hi kehlei vorh kehlei hi dawh a kan bengtu nih cun bengh si cu aw Sihmanhsehlaw kannih kan ruahnak ah na vorhlei bel an in bengh ahcun kan ti tikah vorhlei khin hlah maw kan vorhlei kehlei in mi an beng lo ti cu aw vorhlei in mi an beng le vorhlei bengh timi hi cu mi nauta mi hika kehlei kan ti la kan vorhlei kap kha a kan bengh ti cu hika lei kehlei kap chit hi cu ti ani ti ning ahcun mu i tawng u sih ti bak si ti kannih nih daihnak kan rak relmi kha a si rua lo amah a kan chimhmi si keimah lawng ka si lo a kaimi val ṭhan hna man u pung zong in a kan piah le Hebrew mi nih kan vorhlei biang ah an kan bek i cu i kan kehlei ben kan chit hna si an cun kha tawng cang u sih ti bak khi a si ti kha a kan chimh. Bawi Jesuh Khrih nih hin anih hei ti ning ahcun a caan caan ahcun remnak daihnak ti kan ti khawhnak ding ah hin policy kan hei ti hnga maw system kan ti hnga maw silole pungsan kan ti hnga maw thil tampi a man i mah cu remnak daihnak ding ahcun voikhat te le bang cu amah bak nih hin cabuai hna a le a ti. Cun fung a hrihrual ai lak i caw vialte laileng vialte tuu vialte a ṭhawl caan zong um ee ti kha a kan chimh. Judson siangbawipa hi thong a thlak i an hremnak vialte a man i he khan voikhat cu Bajiro an timi siangpahrang pa hi a va leng i Rengkun khuapawng le Mandalay khuapawng hrawnghrang lawng si loin a hlat deuhnak khi Minchian lei khi maw va si hnga zeidak Sakaing tai lei khi maw va si hnga dak khi lei i thawngṭha chim khi a hal an ti. Le siangpahrang pa nih a le an timi cu na hma he cun nangmah bantuk hi cu kan kalter kho la lo tiah a ti. Na ma pe he cun na ma he cun ti ka palh la. Na ma pe he cun kan kalter kho lai lo tiah aa ti. Zeicahdah mah cu ka hmape cu na ṭih tiah a ti le siangpahrang pa nih a timi cu a dang pawl cu va kal hna selaw ka mi hna hi Buddhist taktak an si le an thleng kho hna la ti ka zum lo. Nang cu hremnak hmape na ngeihmi hi Kawl pawl nih an ka hrem tiah na ti si ahcun an i thleng ko la. Na zumhmi hi le fek ngai fawn ṭung le cucaah cun khitilei cun va kal ti hlah. Hi ka an hum ko tiah a rak ti bal ti kha ca chungah an ṭialmi si. Minung hi a caancaan ahcun thawngṭha kan chim ti i remnak kan duh kan ti tikah hmape rak ngeih zong hi a herh ve. Cu hmape cu a cheukhat nih an ṭih. Ziah an ṭih ti ahcun remnak dang an tuah sual la ti an phan ruangah a si. Cucaah cun tuzing ah hin kan Khrihfabu zong siseh, cun a caan caan cun online ah kan zohmi minung tampi zong an um, a hnu ah zoh ṭhanmi zong an um, YouTube in zohmi zong an um caah cu hna caah hin chim ka duhmi cu kan dihlak caah chim ka duhmi cu Bawi Jesuh Khrih nih mi le mi karlak ah remnak tuah a duh remnak tuah a tuahmi cu mi lunglawm nan si timi hi a sawsawh in a chimmi si lo. Mirang holh in cun serious ngai in a chimmi si. Biatak thlak tein a chimmi si. Cu biatak thlak te i a chimmi nih zeidah a langhter ti ahcun pinlei kap in a lettalam in ka chim si ahcun mi le mi karlak ah bia a tuahtu cu Pathian nih ka fa ti an ti hna la lo ti tluk kha si ve. Mi le mi karlak i biatuah hi Pathian nih ka fa ti hna Pathian fa si lo a har ngai cu. Atu nai kan chim kha daihnak fa kan timi cu daihnak a ngeimi tu an si cu. Lunglawmhnak fa tiah Hebrew nih an timi cu adjective tam tuk an ngeih lo caah mi lunglawm nan si timi dawh a si cu. Cu bantuk cun Pathian nih ka fa an ti hna lai ti cu a sullam cu Pathian fapa, Pathian fa nan si tinak a si le a lettalam in kan chim si ahcun mi biaduh a hmangmi cu Pathian fa nan si kho lo ti kha a chim duhnak a si. Kan Laimi hi kan dihlak te hin kei cu khua ka ruat tawn. A caan caan ahcun Khrihfabu kong lawng hi chim loin kan Laimi dihlak te Laimi ka ti tikah vei Chinmi timi nih hin Palewa na a va komh na ma komh na lo ti ka thei lo. Khe a su chin na va komh na ma komh na lo cu ti ka thei lo. Keimah nih Laimi ka timi cu Haka peng chung ummi le Thantlang peng chung peng le Falam chung a ummi hei ti ko sih. Hi vial keimah ka theihmi zat hi Laimi ka hei timi si le hi kanmah te hmanh hi Kan i tuak than kho lo. Kan i tuak than kho lo. Nizan ah vei nih pumhmun uk nih sazabik vei ah khin a chim na kha capo bantuk a va si ko nain bualpeng kusapi na chim le sa cuai sang nih cun bualpeng hna cu nan buai tuk le pakai bualpeng in kan ti hna la buaipeng kan in ti hna la ti le khakha hiti hei ruah ah khan cun zei ka ti hnga sa cuai sang he aw ti awk kha va si ko nain kanmah zong kan si cio ko cu kan buai peng buai peng lo a si lo he vei kan dihlak tein kan buai peng kan ṭha kho ngaingai rih lo zeicah tiah cun keimah ka muh ning ah cun Pathian hi kan pa tiah kan au ko nain Pathian lei kap in ka fa ti ding ah hin kan i tlak deuh rih rua lo tiin ka ruat. Kan zumh ning ah maw kan i tlak deuh rih lo? Kan umkal ning ah maw kan i tlak deuh rih lo? Asiloah kan tuahsernak ah maw kan i tlak deuh rih lo? Mi tlawmte kan i cuhmi thil a va tam ning. Kan hnu le ka chim cang nain ka van nolh la. Idea kan i cuh tiin ka cu ka ruat. Laimi nih kan i cuhmi hi idea si. Thil a um lo. Idea ka timi hi ka van sinpiak hmanh la. Keimah Thau khuami ka si caah mu. Thau khua i khuahlun le khuathar hi a dang khua bantuk cio in ai rem lo ngaimi lakah ai rem lo cemmi an si ve. Tluangram te hna zong si ve ko cu kha cu um ko seh ai rem lo mi an tar tikir te hna zong va si viar ko le bu kha vialte kha cu um ko seh lo Thau khua kong chim ka duh. Kan i rem lo taktak. Khuahlun le khuathar. Asinain a minung kan i rem ko tiin ka ruat cu. A zeidah kan i rem lo? A idea. Keimah nih cun A le B an rem lo ka ti. Khuahlun A i a ummi nih hin khuathar an hei rem lo ning hna cu mak cu. Hmailei ah online ah kan zohmi te an um lai sinain ka chim ngammi si. Asinain khuahlun pa kha khuathar ai ṭhial ahcun khuathar he an i rem tuk ko. A khuahlun minung kha rak rem lo, a khuathar minung kha rak rem lo mi hna si lo. Tahchunhnak ah Thau pastor pa khuahlun a um lio i khuathar he rem lo ning bak. Sinain cu pastor pa cu khuathar ai ṭhial le khuathar hmanh ah khuathar ṭha tak ai cang cu. A minung a rem hna lo mi hna si lo cu a idea kha rem lo. A zeidah rem lo? Khuahlun le khuathar timi idea rem lo. A le B timi idea rem lo. Naite hi hika zawn ah atu le thimi hna Pu Mang Er kan ti le khuabawi rak ṭuan lio khuahlun ah khuabawi ṭuan le khuathar a hei rem lo ning mak. Khuathar ah a van i ṭhial le khuathar hmanh ah khuathar ṭha taktak ai cang cu. Pu Mang Er khuahlun a rak um lio ah khan zeidah a rem lo ti cun khuathar timi idea rem lo. Minung cu rem ko hna. Ma cu idea cu kanmah cio zong kan si. He zei kan ti hnga ram hna kan i cuh lo hna kan i cuh ti hna kan i cuh ti hna dawh kan i cuh cu aw tlang hna kan i cuh sihmanhsehlaw ti le tlang le ram kan i cuh ko nain minung rem khawhnak dingah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti bantukin kan thazaang dihlak kan chuah kan lungthin dihlak kan chuah i remnak taktak kan tuah ahcun Pathian fa a kan ti ko la. Keimah hna hi pastor ka ṭuan le mi biaduh phun mi biatuah phun hna ka si seh ka chim u. Ziah cu hna cu bia na tuah hna ka ti u. Kai sum la, sum kai zuam la. Tuah zong ka tuah khawh ve men, minung ka si caah ka palh suah khawh men. Kha bantuk hna ka si sual ahcun a ka dawmi nih hong ka chim u. Ziah cu cun pei bia na tuah kha tiah ka ti u. Hmailei ah mi biatuah lotu remnak, daihnak a sertu kan si ahcun Pathian fa kan si ko lai ti hi ka zumh. Amah Pathian hrimhrim nih ka fapa a kan ti ti lai ti hi ka zumh. Kanmah nih kan pa kan tinak nakin amah nih a fapa ti a kan ti hi a biapi deuh rua ti hi ka zumhmi si. A ngaingai ti ahcun remnak daihnak kan ser la ti hi hiti kanmah lei tlum ding um loin kanmah lei heubau ding um loin ser khawh zong a si lo. Mirang tein an kan ti tawn. Thing hi a tlum lo ahcun a al lo ti si cu. Zinan zong a tlum lo cun a al lo. Alh duh ahcun mah hi tlum ve hau. Mah hna hi mi nih an kan thangchiat ta hna hau. Mi rem remnak duh ahcun mu. Kan nih cu kanmah tlum lo in dawh alh kan duh cu aw. Meikhuat khi zinan a tlum lo ahcun alh kho lo cu. kanmah tlum hau. Cu mah vial tlum duh ṭung lo. Mi a tlummi hna va thangchiat bantuk deng i um. Mi remnak zong kha thanuam ngai i um. An i rem lo deuh paoh le thanuam. Pathian nih a kan pekmi lakah hin ai tel ve cu. Mi rem lonak nuamhnak zong khi a kan pek chiah. Satan zong sala ti khi cu ka zum lo. Kan lungthin tein a rak um cia le mu. Eh ani le ni kha an i ṭhen cang cu te van ti tha nuam ngai. Kan fonh le an fonh le na le an i fonh kho hlei lo. An i ṭhen thai ko la kha ti lungchung te tha rak nuam ngang. Khakha Pathian nih a kan pek chihmi thil a ṭhalomi ah ai telmi si. Ma cucu hlonh khawh bak i si lo an remnak kha kan tuah ko lai. A cheukhat pawl nih hin an kan ti lengmang cu a hmaan hnga maw hmaan lo cu ka thei lo. Vei hlan lio ah khan hei Nehru le Aung San te hrawnghrang unu te hrawnghrang nih khan Kawlram le India hna hi hmunkhat ah umṭi dingin an rak ti le tiah an ti le cucu Mizoram an buai po le Kawlram kha rak i lop India Lairam an buai po le India ram rak i lop i cuticun a karlak anmah pahnih kha nuam ngai i um. Cucu pahnih hna ṭhatnak dingah a dang kha an thih zong le poi lo ti ruahnak a ngeimi hi minung ah hin um khawh a si. Atu Min Aung Hlaing cozah nih he ti a kan tuk cuahmah lio hin India nih cun hriamnam rak zuar ti si cu. Cucu cozah ngan pipi kong kan hei chim nain minung pumpak zong hin a thli tein mi taw va sawh i an i rem lonak ding khua tuak hi a um kho ve mi a si. Cucu zeitik hmanh ah Pathian nih ka fa a kan ti duh la ti hi ka zum lo. Remnak, daihnak hi kan ram, kan khua, a bik in kan Khrihfabu chung zongah a um khawh nakhnga Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi mi le mi karlak ah remnak a sertu cu lunglawmmi nan si. Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai timi hi kannih zong nih kan nunnak ah nunter ve usih law ti kha tuzing ah ka thlacamnak a si.